Самана таппипе тан утмалла, 10 ҫул малалла курмалла. Ушкӑнра ӗҫлеме пӗлмелле сӑмах ертӳҫӗ пирки пырать. Пӗрлешӗвӗн тилхепине тытса пыма ансат мар. Кунта яваплӑхӗ те пысӑк, пӗлӳпе ӑсталӑхне те сахал мар кирлӗ. Патшалӑх тата муниципалитет тытӑмне ӑста кадрсемпе пуянлатмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама усламӑн, тӗрлӗ учрежденин тата влаҫ органӗсен ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть, малаллах шӑвать. Ҫӗнӗ компетенцисем, ҫӗнӗ профессисем ҫуралнине шута илмелле. Яшсемпе хӗрсене патшалӑх тытӑмне явӑҫтармалла. Ку енпе республикӑра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнӑ «Карьера кунӗсем» проект пурнӑҫланать. Кадрсен политикин тӗллевӗ – тӗрлӗ шайри ертӳлӗх валли профессионалсем хатӗрлесси, специалистсем тупасси, вӗсен пӗлӗвне ӳстересси. Ҫакна тума шӑпах аталанупа хаклав центрӗ пулӑшмалла. Вӗсен ӑнӑҫӗсене вӗренсе малалла каймалли майсем тупса парса пирӗн Чӑваш Республикине малалла аталантарма тӑрӑшатпӑр тесе шутлатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах эпир студентсене те малалла вӗрентсе студентран тухса ӗҫлеме пуҫласассӑн пирӗн Чӑваш Республикишӗн тӑрӑшса ӗҫлеме, Чӑваш Республикин халӑхне юратма, республикӑна юратма вӗрентесшӗн.